Hi, welcome back Okay. to Gerak YouTube channel where we're going to do Gerak Fit Stop. So today we're going to talk about food and hari ini kita akan berbual tentang cara bermakanan kita dan the term that I've heard before kita cakap adalah bagaimana kita nak dapatkan kita punya CPF. How do we get our CPF? Maksudnya bukan Central Provident Fund tapi for Singaporeans lah. CPF tu untuk istilah kita ialah carbohydrate, protein, and also fats, healthy fats. That means. So yeah, so let's talk about what are the kind of carbos we need, then what kind of fats we need, what kind of protein we need. Yeah, so who let us start about what is good carbohydrate for us that we can take. Good carbohydrate and what should we avoid carbohydrate. Yeah. So for carbohydrate, kita selalu sarankan ataupun menasihati jangan makan karbohidrat yang refined, kan? Dan kalau kita tengok nasihat daripada Health Promotion Board, Poliklinik, semua mengatakan makan whole grain. Tapi sebenarnya dalam pemakanan kita, very little food is actually whole grain. Sebabnya grain itu in its original form memang ada protective elements lah, seperti husk dia, dan itu semua mesti proses keluar lah. remove, dikasih keluar, proses keluar. Jadi kita boleh makan sebab memang manusia tak boleh menghazamkan benda-benda itulah. Tapi yang dalam tu juga ada dia punya khasiat-khasiat dia, vitamin dia, micronutrient dia, phytonutrient dia. Semua dalam benda luaran tu. Jadi bila dia dikupas ataupun diproses, dibuang kan, dah tak ada lah. Jadi itu yang kita kalau boleh istilah whole grain tu memang sebenarnya tak ada lah. Sebab kita memang tak boleh makan whole grain pun. Jadi itu pun salah satu marketing gimmick juga. Orang kata made from whole grain. Tapi sebenarnya grain tu dah di refine, dah proses. Jadi dia dah tak whole lagi lah. Jadi apa sumber-sumber terbaik karbohidrat adalah unrefined karbohidrat seperti sayur-sayur. Sayur-sayur juga karbohidrat, tapi memang tak diproses sebab kita tahu sayur-sayur tu masih sayur lagi, kan? Dan sayur-sayur terbaik yang paling kurang kanji adalah sayur-sayur yang tumbuh atas tanah. Seperti sayur-sayur yang berdaun, yang berwarna hijau, sayur-sayur seperti brokoli, cruciferous vegetables, cauliflower, dan sayur-sayur yang daun-daun yang kehijauan tu seperti chaisin, bayam, spinach, dan lain-lain lah, banyak lagi lah. So selain they have carbohydrate, they also have fiber, which is so good for your gut, isn't it? Yes. So fiber is always good for you because it helps fiber membantu penghazaman dan dia juga melembabkan kadar gula dalam darah naik dengan mendadak. Sebab fiber tu yang menahan semua gula tu terus masuk ke dalam saluran darah. Tadi ada katakan tentang sayur atas tanah yang hijau. Sayur yang bawah tanah macam the roots, macam kentang ke, carrot ke, keladi, how's that? Sayur-sayur seperti kentang, carrot lebih banyak kanji sikit. Kalau kita talk about kentang, kentang dia tak banyak fiber, tapi fiber dia mostly in the skin. Kulit kentang tu yang mengandungi fiber. Tapi selalunya kita kopek dan kita tipis. Makan tanpa kulit dia pun tipis sikit kalau compare dengan isi dia yang banyak tu. Sayur lain seperti carrot pun lebih tinggi. Jadi kalau kita nak gunakan untuk memasak, nak kasih lauk tu manis sikit,
gunakan carrot lagi baik daripada tambah gula dalam lauk-lauk dia kan. Good tip. Nak Jadi memaniskan. memang ada role lah untuk sayur-sayur yang dalam tanah juga, dan juga ada tubers seperti keladi, keledek, ubi kayu. Memang ada ramai masyarakat yang makan benda-benda seperti ni je, dan juga diorang hidup lama tanpa penyakit. Kita cakap pasal sayur-sayuran yang baik adalah yang hijau yang di atas tanah. Dan itu yang mengandungi karbohidrat yang bagus dan baik untuk badan kita lah. Apa pula pandangan tentang buah-buahan? Buah-buahan apa yang baik untuk kita? Okey, buah, sebenarnya semua buah memang baiklah untuk kita kan, sebab sesuatu yang natural. Tapi juga dalam recent years, baru-baru ni, cara buah tu bijinya even sebelum dia menjadi pokok telah diubah, GMO, DNA biji tu semua dah, benih pokok tu dah diubah, dan diorang gunakan gene splicing untuk ubah buah tu semakin manis kan. Itu yang kita dapati banyak benda dah tak seperti dululah. Tapi kalau kita so far, kalau kita kalau kita nak bandingkan buah-buah, buah seperti buah-buah yang disebut dalam Al-Quran, buah anggur, buah kurma, buah tin, buah zaitun, ni semua memang buah delima, ni semua memang buah-buah yang baguslah untuk kita. Sebab ada kadar serat yang tinggi, dan bila kita fikirkan tentang buah, kita selalu nak makan buah seperti buah dan bukan makan buah seperti air. Sebab bila dia dah jadi air, dia dah tak ada khasiat lah, khasiat dia dah kurang. Kalau kita nak fikirkan tentang satu cawan orange juice, ada antara 6 hingga 8 biji oren. Tapi kalau kita nak makan 6 hingga 8 biji oren tu satu kali, tak terlalu senang lah kan. Memang lepas makan tu terus tak boleh gerak. Tapi kalau kita minum tu, itu yang buat kadar gula tu terus naik, dan naik tinggi, sebab memang banyak tu 6 hingga 8 biji oren kan. Memang banyak. Jadi kalau kita makan buah-buah dan buah seperti pisang, banyak saintis sekarang yang mengatakan pisang tu bila kita makan sebelum dia masak, masih kehijau-hijauan, masih ada kelat-kelat sikit tu. Yang kelat-kelat tu lah yang memang paling baik untuk badan manusia, sebab dinamakan resistant starch. Dia berfungsi seperti fiber. Pisang yang tak kuning, antara hijau dan kuning tu lah. That would be the best. So selain buah-buah yang lain, seperti kalau kita talk about pisang yang hijau yang kuning, apa lagi buah-buah yang mungkin baik untuk kita? Buah yang baik selalunya mengandungi serat lah, fiber. Ini termasuk buah apple. Macam tadi Rahmat kata, oren tu lagi baik kita makan buahnya, jangan setakat minum dia punya jus saja sebab serat jugalah. Jadi yang buah-buah seperti blueberry, strawberry atau anggur, banyak daripadanya mengandungi orang kata phytonutrient. Ini semua baguslah untuk kesihatan. Cuma masalahnya buah-buah yang manis selalunya mengandungi kadar gula yang agak tinggi lah. Kandungan fruktosnya lebih tinggi. Fruktos ni sejenis gula lah yang terdapat dalam buah-buahan. Kalau saya tak silap, badan kita proses fruktos ni lain sikit daripada gula biasa.
fructose ni cuma dapat diproses di dalam hati, dalam liver. Jadi bila kita terlalu banyak makan fructose, gula yang dalam hati ni nanti bertukar jadi lemak lah. Sebab tu Oh, tak fatty liver lah digalakkan nanti. makan. Ya. Fatty liver je. Right. Okay. Tapi punca fatty liver selalunya bukan daripada Buah-buahan. buah whole fruit lah. Buah-buahan. Selalunya daripada high fructose corn syrup, sebab the concentrations of fructose dalam high fructose corn syrup lebih banyak. It's the dose that makes the poison lah. Jadi macam seperti apa tu, contoh yang orange juice dalam satu cawan tadi tu, 8 biji satu kali minum dalam 30 saat habis satu cawan tu. Tapi kalau kita makan tu takkan makan sampai 30 saat kan, boleh makan 8 biji orange. Itu yang buat the dose lah. The dose is what makes the poison. Kalau kita bandingkan dengan fructose yang artificial seperti high fructose corn syrup, lagi banyak concentration dia dan lagi banyak amount dia. Itu yang buat hati kita jadi overloaded dan sakit lah. Jadi fatty liver. Okay, betul. Jadi kalau kita makan buah-buah seperti kurma, delima, apa semua buah-buah yang disebut dalam Al-Quran, memang baik, memang kandungan serat dia tinggi, kandungan khasiat dia tinggi, phytonutrient, micronutrient, apa semua ada dalam tu. Dan buah dia memang buah kecil-kecil lah kan. It's very difficult to overeat on that. So maybe right now we can talk about protein. So kita cover C, CPF, protein. Maybe Yusri want to talk about what's good protein, sumber protein yang baik untuk badan kita. Okay, protein ni satu khasiat makro atau makronutrien yang penting lah untuk membina otot-otot, tulang semula. Jadi bayangkan bila kita dilahirkan sebagai bayi, apa yang kita makan dahulu? Susu dari ibu sendiri kan. Jadi susu ni mengandungi protein dan lemak lah. Ya, jadi inilah bahan yang kita mula hidup dengan makanan yang pertama kita lah, protein dengan lemak. Jadi bila kita dah dewasa, dah ada tumbuh gigi, sumber protein ni boleh didapatkan daripada sumber-sumber yang lain seperti binatang ternakan, ayam, itik, lembu, kambing, dari ikan, ya, atau daripada sayur-sayuran yang mengandungi protein seperti brokoli, sayur bayam, atau daripada kacang-kacang seperti kacang dal, kacang tanah, macam-macam kacang lah. Ya. Jadi sumber ni ada macam-macam lah. Dia punya yang mana yang baik, mana yang tak baik tu kita kena pertimbangkan lah. Sebab zaman sekarang ni nak cari ayam yang liar atau binatang ternakan yang makan rumput agak susah lah. Sekarang semua dipelihara dalam kandang, dalam apa tu, sangkar, diberi makanan yang kurang asli seperti apa tu, bertih, jagung, makanan yang bukan selalu diorang makan. Kalau dibiarkan berkeliaran secara liar, binatang-binatang ni tak jumpa makanan seperti ini. Tapi sebab diorang sekarang dipelihara, syarikat peternakan nak kasih apa ni, binatang ni semua gebu-gebu besar-besar, jadi cepat dijual kan, dengan dapat untung. Jadi diorang berilah makanan macam gini. Tapi masalahnya bila diorang makan makanan yang luar daripada makanan semula jadi, daging binatang ni semua kurang sihat lah buat kita. Jadi sebab kita tak banyak apa tu, tak punya pilihan yang banyak. Jadi kita bila nak makan pun nak kena hati-hati, jangan makan selalu. And kita nak kena pelbagaikan lah kita punya sumber protein ni. Jangan selalu hari-hari makan ayam atau selalu hari-hari makan
lembu. Hmm. Ya, jadi nak kena pelbagaikan lah. Sekali-sekala makan sayur, makan kacang, makan ikan. Ya. Ya. Talking about itu pasal kacang. Antara yang kita biasa orang Melayu ni tempe ataupun tahu. Adakah itu satu sumber protein yang baik untuk badan kita? Tempe juga memang salah satu makanan natural orang-orang Jawa lah kan. Orang Melayu memang banyak yang makan tempe. Lalu kita makan untuk sambal goreng, tempe goreng, dan terutama untuk perayaan-perayaan hari raya dan apa ke tidak. Tapi juga untuk tempe, banyak perubahan yang telah dibuat dalam baru-baru ni lah, beberapa puluh tahun ni. Dulu tempe dibuat dengan daun tempe. Tetapi sekarang kita lebih nampak lagi banyak plastik digunakan untuk mendapatkan fermentation tempe tu kan. Jadi itu juga kita, kalau boleh kita cari, masih ada tempe yang dalam daun. Kalau kita boleh ada pilihan, kita cari yang lebih natural lah dalam daun daripada plastik. Another source of sumber protein ialah daging-daging lah, daging lembu, daging ayam, daging kambing, ikan. Yeah. Kambing, protein, boleh dikata, ada orang kata bila makan kambing tu pening. Saya sendiri melaluinya dulu, bila katanya bila when I had hypertension dulu, bila orang kata kalau makan kambing tu dia pening. Macam mana, apa yang buat makan kambing ni pening sebenarnya? Ada beberapa teori lah mengatakan orang yang pening bila makan lemak kambing ni sebab lemak kambing ni lemak yang tepu, lemak yang baik untuk kita, dan bila badan kita tak cukup lemak yang baik tu dapat reaction seperti itulah, dapat rasa mabuk, pening. Jadi dulu pernah juga saya pun ada mengalami seperti itu. Tapi selepas tu dah tak ada lagi. Selepas dah jaga makan, dah menjaga sumber-sumber lemak yang lebih baik, lepas tu dah kurang lah, dah tak ada mabuk, dah tak ada apa. Sekarang memang kegemaran makan kambing. Ya. Apakah mungkin juga sebabnya cara masak? I mean, dia bahan dia baiklah, ayam, daging, lembu, kambing semua kan. Tapi mungkin kalau kita masak like it's being processed, masak tu ialah proses juga. So kita proses benda tu dengan benda-benda yang tak baik ataupun kurang sihat. Jadi itu yang mungkin menyebabkan kita pening fikir balik, mungkin cara masak lah kan, minyak yang digunakan. Minyak yang digunakan, apa yang ditambah dalam, mungkin ada gula, MSG kan. Benda-benda ni seperti ni semua memang sebenarnya tak natural. Dan kalau kita lihat cara nenek moyang kita memasak 50-100 tahun lalu, tak letak banyak gula, tak letak banyak MSG. Jadi kita dah terbiasa dengan cara pemasakan seperti ini sekarang. Jadi kalau kita makan makanan rumah selalu, yang masakan yang tak ada tambahan MSG dan gula, bila makan di luar nanti alih-alih rasa pening balik. Jadi mungkin itu salah satu teori yang mengakibatkan kenapa mengakibatkan kita dapat menjadi pening lah, atau mabuk selepas makan kambing. Jadi daging tu yang dapat nama buruk lah. Kambing tu yang dapat nama buruk. Tapi padahal kambing tak bersalah. Ya, betul. So we cover about protein, carbohydrate, fats. I mean like kambing tu kalau dapat lemak-lemak tu, kalau sate kambing kalau dapat sikit tu, tu yang best tu. Tapi apa yang buat kenapa kita perlukan lemak untuk badan kita ni? Mungkin? Jadi badan kita ni memang dibuat mostly dengan lemak. Sel-sel badan kita
cell wall-nya semua menggunakan this phospholipid layer. Dia memang lemak lah, minyak. Minyak tu badan kita tak boleh buat, memang kita kena makan. Jadi kalau kita nak bandingkan sumber-sumber minyak terbaik adalah sumber-sumber yang natural lah, seperti kelapa, seperti avocado, seperti zaitun, apa lagi? Benda-benda yang memang minyak lah. Kalau sekarang ramai orang kata oh minyak sayur tu bagus. Tapi kalau kita fikirkan, sayur mana ada minyak? Kan? Memang tak ada minyak. Itulah. Minyak tu tak dari mana? Minyak sayur ni, vegetable oil sebenarnya is an industrial process. Diorang letak chemical, diorang letak deodorizant, bleach, dan apa tu, degumming. Memang cara dia proses minyak sayur tu sama seperti cara diorang proses petroleum. From crude oil to refined oil. Jadi benda tu yang kita patut elakkan daripada masakan lah. Tapi kalau kita makan kat luar, semua orang gunakan vegetable oil. Sebab itu memang minyak paling murah kan? Minyak paling murah. Sebelum ni minyak tu ataupun bahan-bahan tu industrial waste, diorang buang. Tapi ever since early 1900s lah, diorang mula develop methods untuk proseskan minyak tu. Jadi diorang mula jual lah, sebab tu dapat jual murah. Right. So what is good? Minyak apa yang baik? What would be natural oil source basically? Yang natural kan? Yalah, minyak kelapa, minyak apa tu, minyak sapi pun boleh digunakan. Butter pun boleh gunakan untuk goreng Bukan setakat minyak sayur je yang kita boleh gunakan. Sawit. Minyak sawit sebenarnya bagus. Sebab sawit tu kelapa sawit. Sebab sawit memang berminyak. Memang ada minyak. Jadi minyak sawit yang tak dicampur dengan minyak sayur dia memang very good qualities untuk memasak lah. Minyak sawit. Dan juga minyak sawit. Sorry, but I have to ask. Brand apa minyak sawit? Palm oil. Palm oil. Palm oil seperti minyak Harmony juga minyak sawit. Harmony is minyak sawit. Right. Harmony minyak sawit. Kalau kita bandingkan dengan ada lagi satu brand dalam market minyak Visawit. Walaupun nama dia Visawit, dia tak 100% palm oil. Dia ada campuran dengan vegetable oil. Jadi kalau boleh kita elakkan tu. Right. Okay, interesting. So so good fats, lemak daripada binatang yang dimasak dengan cara yang baik, dan juga daripada minyak-minyak yang tulen, yang asli, natural oil, iaitu seperti minyak sapi, ghee, butter, olive oil, dan apa tadi cakap? So those are good fat source lah. So that's how we get our CPF, our carbohydrate, our protein, our fats. So now we're going to talk about how to the natural ingredient atau ramuan-ramuan yang asli, yang natural. Sekarang masa dah berubah, orang tak suka pergi pasar-pasar untuk beli barang-barang ni. Orang ada go to supermarket. Supermarket ni, barang-barang semua yang kat rak-rak tu memang banyak yang dah diproses lah. Tapi macam mana, how do we know, macam mana kita nak dapatkan makanan yang diproses yang baik? How do we choose pilihan kita yang lebih baik untuk barang kita ni? Okay, bila pergi supermarket ni memang banyaklah barang-barang yang dijual dalam tak, tin, bahan-bahan dia tertera lah di belakangnya dalam under nutrition ke atau dalam ingredients kan. Selalu yang benda yang paling terbanyak lah dalam kandungan bahan tu kan, selalu dia letak di tangga yang pertama lah, first ingredient. Yang kedua terbanyak number 2. Jadi kita tengok yang top 5, tengok bahan apa yang dia kandung lah. Macam kebanyakan seperti
benda-benda yang popular seperti Milo sorry lah namanya, tapi ini memang cukup popular. Kalau tengok bahan nombor 2, gula. Jadi kita nak kena pandai baca label-label ni semualah. Kalau bahan-bahan lain yang nak kena tengok, minyak sayuran macam tadi kita cakap kan, yang atau ada orang kata minyak minyak biji-bijian lah atau seed oil lah. Selalu dipanggil macam canola oil ke vegetable oil ke atau rapeseed oil ke. Ini minyak yang kurang sihat lah. Seterusnya bahan-bahan yang lain mungkin chemical yang bahan pengawet atau stabilizers ke atau chemical additives lah yang diperlukan supaya bahan tu lambat rosak. Jadi boleh disimpan lama-lama, kalau tak terbeli pun masih okey. Ya. Jadi kita sebagai pembeli nak kena pandai bacalah dia punya bahan-bahan ni semua. Apa yang patut kita beri perhatian selain daripada the top 5 ingredient yang tertera yang bahan yang pertama atau yang kedua yang top 5 tu? What other things should we look out for? Mana yang patut kita lihat, cari? Okay, kita avoid lah. Tadi Yus mengatakan memang apa tu? Let's say in a food product, dalam satu produk pemakanan tu ada banyak ingredient kan, dan dia susunkan dengan by weight lah. Jadi apa yang paling banyak dia letak depan dulu. Tapi kalau kita nak bandingkan makanan yang asli, real food dengan makanan yang telah diproses, makanan yang proses tu dia akan ada banyak nama-nama ingredient yang kita tak boleh pronounce, seperti maltodextrin, sodium hydrochlorohydranase. Ni barang-barang periodic table siul. Benda-benda yang pelik-pelik lah, yang memang chemical lah, sebenarnya chemical bukan makanan. Jadi dan lagi atau satu code numbers. Ataupun code numbers. Itu juga salah satu giveaway lah. Salah satu simptom yang makanan ni bukan makanan yang asli, bukan makanan yang real. Yang macam kalau kita nampak the E28 lah apa. Ya betul. Kira cakap secara senang, diorang tak tahu nak namakan benda tu apa, diorang tak nama tu huruf dengan angka. Inilah dia benda ni, tapi kita tahu apa. Mampu kita makan. Itu syabas. Chemical name ya, betul. So berhentilah kalau kita tak tahu tu. Diorang tak tahu, diorang buat, diorang kasi kita makan, kita pun tak tahu kita benar. Syabas. Baguslah. Okay. Dan lagi satu, pengawet yang paling baik dan murah, pembuat makanan selalu letak dalam makanan dia adalah gula lah. Dan gula ada macam-macam nama. Diorang pun dah ubah-ubah nama gula. Ada pakai organic cane syrup, padahal sugar. Ada pakai organic cane juice, padahal sugar juga. Jadi diorang ubah-ubah nama dia, tapi padahal benda tu sama. Ada pakai sugar cane molasses, tapi padahal gula juga. Still sugar. Cuma diorang ubah-ubah lah nama dia. Dan gula tu dia menjadikan makanan tu tahan lama, dan because dia tahan lama, harga dia pun rendah. Jadi sebenarnya bila kita bandingkan makanan real dan proses, bukanlah makanan yang sejati tu mahal tau. Sebenarnya makanan yang proses ni memang murah sangat. Sebab dia dah ditambah, dah diubah, jadi dia boleh tahan lama. Sebab tu dia murah lah. Gula, itu mention about tadi, gula. Selain daripada dah letak, dia gunakan istilah lain seperti cane, sugar, sugar molasses and all that. I understand the scientific names even that they use, or kononnya scientific, fructose, sucrose. So this also semua sugar lah kan? Those are the things they should avoid. Ya betul. Yeah, mungkin beside, how do we read labels? Mungkin kalau kita ambil satu example I'm looking at this, tak boleh cakap brand lah kan.
Faham lah. So kalau kita tengok brand ni peanut butter. Roasted peanut oil ada peanut, sugar number 3, Oil ada. vegetable oil number 4, Vegetable oil. flat, apa tu, rapeseed then Rapeseed, cottonseed and soya bean. and salt. So ni first, second dah peanut oil, third sugar. So so when we look at this, kita kalau boleh elak lah kan, tak buat benda ni. So this is another source of peanut butter. Dia memang mahal sikit lah pasal dia peanut butter and it says no added sugar, salt or fat, all natural ingredient. So, wah, dia bagus ni. Tapi ada juga benda macam ni tapi kat belakang ada isi lain. So I had look. So kita kena juga tengok pada dia punya ingredient lah kan. 100% roasted peanut. Tak ada 5 pun, 1 je. So kalau macam gini kita go lah Betul. Kan? Betul. Ini memang yang terbaik. Yes. So, tapi adalah juga trade off dia lah. Makanan yang natural seperti ini sebab dia tak ada stabilizer. Dia punya minyak dalam peanut butter tu akan semula jadi dia akan separate lah. Jadi minyak dia terapung ke atas, peanut butter dia kat bawah. Tapi kita tahu yang because kita nampak tu, kita jangan ingat benda tu dah rosak lah. Sebab benda tu memang proses semula jadi. Dan sebab dia tak ada stabilizer dan tak ada vegetable oil, itu yang buat dia memang separate on its own lah. So itulah. So kita kena baca. Ada example lain kalau kita nak cakap pasal membaca label? Ada. Ada. Jadi kita gunakan contoh roti Roti yang kita selalu beli. Kalau boleh nampak ni, boleh tak? Jadi kalau kita nak bandingkan roti mestilah ada tepung kan. Kalau roti tak ada tepung, dia tak jadi tepung, tak jadi roti lah. Tapi kualiti tepung dia dan jenis tepung tu memang main peranan yang penting. Seperti roti ni, tepung dia lebih kepada tepung-tepung yang berlemak seperti flaxseed. Kalau kita tengok nutrition information dia, label dia, nutrition information yang kat sini. Jumlah karbohidrat untuk ini, roti ni, 2 keping roti adalah 19.4 gram untuk 2 keping roti. Kalau kita gunakan roti putih yang biasa, seperti yang ni yang ini, biasa punya roti putih. Jumlah karbohidratnya, ini refined karbohidrat lah 25.9, 26 gram lah untuk 2 keping. Dan bila kita pegang roti dia, ini rasa lebih berat lah, lebih dense lah. Kalau nak bandingkan dengan ini rasa lebih ringan. Banyak angin lah tu. Banyak angin lah. Itu kalau kita makan banyak-banyak, kita pun angin satu badan lah. Right. Walaupun dua-dua roti dan dua-dua ada refined karbohidrat, bezanya yang roti yang pertama tadi, refined karbohidrat dia lebih rendah dan dia ada higher fat content. Dan higher fat content ni, lemak dia lebih akan membuat kita rasa kenyang lebih lama. Kalau kita makan pagi tu kan, kita letak butter, mungkin kita goreng dengan telur, itu akan menyebabkan kita tak rasa lapar lebih lama lah. So that's how we membaca label. Selalu kita membeli sesuatu bahan makanan ataupun makanan itu sendiri di pasar raya lah, di supermarket. Dan again, we talk about CPF, we talk about label. Sekarang kita ada benda ni depan mata kita nak makan. Budaya makanan kita, budaya kita memakan ni, orang kita lah, especially orang Melayu kan. Orang kata kita kalau makan mesti ada nasi. Tak nasi tak go.
Tapi ever since I take on this intermittent fasting dan watching my carbohydrate intake, I have enjoyed, saya lebih menikmati lauk Melayu bila saya makan lauk tu tanpa nasi. Saya fikir balik, nasi tu kalau makan, mana boleh makan gitu je, tak sedap. Then why waste time? Tak boleh waste time makan nasi kan, kita makan lauk tu straight lah. So that is how I am understanding it. So budaya kita, kenapa kita kena makan nasi? Apa yang buat kita nak makan nasi? Anyone? Kalau kita tengok sejarah orang-orang Asia, memang dari dulu kita makan nasi lah. Dan kalau kita nak bandingkan apa yang berubah dari dulu, kalau kita makan nasi dari dulu beratus-ratus tahun lalu sampai sekarang, kita masih makan nasi. Tapi orang dulu tak sakit. Kenapa orang sekarang sakit? Jadi kalau kita nak bandingkan, kalau kita nak cari penyebab, nasi tu bukan yang mendatangkan masalah. Yeah. Tapi dan nasi, sebab nasi kita tahu naikkan kadar gula kan dalam darah sebab dia karbohidrat. Dan nasi, lepas tu makan brownies, lepas tu biskut, lepas tu roti, lepas tu air bandung. Inilah yang mendatangkan masalah lah. Jadi Kombinasi. kalau kita dia kombinasi semua, tapi bukan bermaksud nasi tu aja yang mendatangkan masalah lah. Tapi kalau kita nak fikirkan tentang cara kehidupan orang-orang dulu yang menuai padi di padang, diorang tak bangun je cari nasi kan, dan diorang makan tengah hari bila dah lepas sebab nak menuai padi, nak kena keluar ke padang awal. Lepas subuh dah keluar, matahari naik sebelum terik. Sebelum terik tu, itulah yang diorang kerjakan dekat padang. Bila matahari dah naik, terik, itu yang diorang masuk ke balik ke rumah ke untuk makan nasi dan apa. Dan rehat. Jadi kalau kita nak bandingkan, kalau kita betul nak fokus target satu pemakanan tu, nasi bukanlah masalahnya. Dan juga sekarang ni ada macam-macam nasi kan, berbeza-beza. Beras basmati juga lebih rendah dalam karbohidrat. Beras merah atau beras ayam, dulu diberi makan ayam. Itu pun juga sejenis kompleks karbohidrat. Tapi tu makan dia tak sesedap nasi putih jasmine fried rice jasmine white rice lah. Jadi itu juga salah satu cara yang kita boleh gunakan. Jadi kita tak overeat benda tu, tak termakan lebih sangat. Bila dah sedap makan kan, kadang-kadang lupa baca bismillah pun, kadang-kadang belum sempat kunyah habis lagi dah telan kan, dah masuk lagi satu suapan nasi tu. Itu yang dalam apa tu, budaya western culture sekarang ada this concept of mindful eating. Bermakna bila kita tengah makan tu tak ada distraction, kena jaga apa tu, concentration kita lah. Jadi kita kena ada physically dan mentally tengah makan tu, tengah enjoy makan pelan-pelan, kunyah sampai lumat, baru telan, baru akan rasa kenyang. Yalah. So budaya kita yang makan nasi tu budaya dari masa silam yang kita bawa ke hari ni lah. Tapi orang dulu, like you mentioned just now, orang dulu makan nasi, sarapan nasi lemak. Kita pun sekarang nasi lemak. Lepas tu orang dulu keluar cucuk tanam, pergi sawah padi. Kita sekarang makan nasi lemak, lepas tu duduk office, duduk, tak bergerak. Yang bergerak ni je kan. Tu yang I think I remember Yusri cakap, sitting is bad. Is it? Duduk tu kurang-kurangkanlah ya. Itu kata Yusri. Is it? Memang nak kena kurangkan. Sebab bila kita duduk semua, dia punya otot-otot semua dia jadi pendek kan. Jadi waktu banyak sakit pinggang, sakit macam-macam sakit lah. Kan, sakit leher semua. Jadi kurangkan duduk, lebihkan bergerak, lebihkan berjalan, lebihkan berdiri. Sebab manusia ni tak diciptakan untuk duduk.
Kita kalau Right. duduk mesti setakat cangkung sekejap-sekejap kan. Right. Taklah lama-lama satu sepanjang hari lah. You said apa ni, we are not designed to sit. Tapi kita duduk untuk pada hari ini, kita lebih duduk daripada berdiri atau lebih berjalan. Tapi kalau orang dulu, diorang keringat, I mean like they sweat, they even stand, they walk from point to point. Tapi sekarang kita dah manja lah, kita manjakan badan kita lah. Ada kenderaan, ada kemudahan, kursi yang empuk. So tu semua yang memanjakan kita dan kita lupa yang actually apa yang badan kita patut function. Tahu fungsi badan tu kita nak kena recalibrate untuk balik asal sebenarnya. Kan? Balik asal. Betul. Kembali kepada fitrah. Ya, betul. Kembali kepada fitrah. That's the word. Kalau kita fikirkan evolusi manusia ni dalam masyarakat yang moden, sebenarnya kita buat banyak perubahan, tapi kita mendapati yang perubahan ni semua tak mendatangkan kesihatan. Sebaliknya, ia menjauhkan kita lagi daripada kesihatan. Dan kita perlu kembali kepada cara hidup yang lama, cara pemakanan yang lama, cara hidup yang lama, cara pemasakan yang lama, cara segala-galanya cara lama lah. Yang lebih baik, lebih natural, lebih alami, lebih fitrah. Dan fitrah tu adalah yang paling penting lah, yang kita nak fokuskan atau streskan. Tadi Saiful kata kita makan nasi lemak pagi. Tapi kalau kita fikirkan nak masak nasi lemak tu kan, makan masa tau. Dia akan makan mungkin setengah hari. Ataupun kalau orang yang nak keluar sawah pagi tu, diorang belum sempat lagi masak. Jadi mungkin diorang makan nasi lemak tu pun bila dah balik. Bila dah matahari dah naik, dah terik, baru diorang balik ke rumah dapat makan nasi lemak tu. Jadi first meal of the day, diorang stretch lama lagi sikit. Tak makan awal, tak makan macam sekarang kita makan pagi-pagi bangun dah makan cereal penuh dengan gula kan. Jadi orang lama dulu diorang keluar dulu mungkin minum kopi je, keluar ke sawah padi, menuai padi, lepas tu balik rumah dah tengah hari baru diorang makan nasi, baru ada lauk pauk semua. Tapi tak ada brownie, tak ada air bandung, tak ada teh tarik, tak ada apalah. Itulah yang beza dia. So kira istilah intermittent fasting tu ataupun puasa yang melambatkan sarapan ataupun skip sarapan dah dipraktikkan daripada zaman dulu lagi. And betul. Siapa yang create breakfast ni, ya Allah. Jahat. Breakfast ni adalah ciptaan Kellogg's lah. Kellogg's the cereal maker, dia yang came up with the idea. Dia push the idea yang breakfast is the most important meal of the day. You need breakfast to start the day. And then he pushed these refined carbohydrate cereals lah. So this one is a very well documented fact that he created or he push for these ideas so that orang beli dia punya cereal lah. So there was a saying, you eat breakfast like a king. Eat lunch like something, then eat dinner like a pauper. So siapa yang create benda ni? Kenapa dia cakap macam itu? Kellogg's juga ni. Itu tak tahu pula. Itu tak tahu siapa yang create. Tapi mungkin kalau kita nak bandingkan the 3 meal times, breakfast, lunch, dinner, the best time to eat and real food is still breakfast, because your body will prepare itself for the day by making its own or increasing the blood sugar levels in the blood for the body in the morning. So if you were to eat in the morning, your blood sugar would already be a little bit high, and then you add a little bit more. But
the only difference is that siapa yang kata kena makan tiga kali satu hari kan? Sebenarnya kita makan satu hari satu kali pun dah cukup. Then selepas tu bila dah makan tu, then kita bekerja, jadi kita tak rasa malas, lelah. Lepas tu the rest of the day tak payah makan lah. Tapi masalahnya bila kita selalunya dalam hidup modern society ni, pagi tak ada masa nak prepare a full meal yang sedap, yang berkhasiat. Jadi kita makan apa yang ada je. Jadi bila tak ada makanan yang baik, jangan makan lah, lagi baik. Dan tunggu dinner je, satu kali makan. Makan dengan keluarga, ramai-ramai kan. Itu yang lagi baik lah. Interesting. Anything else about, I mean, tadi kita cakap pasal orang lama makan lambat, and they even practice pushing their breakfast, their first meal of the day later, lepas mereka bekerja di sawah and all that, So that should be how kita juga jalani kehidupan kita pada hari ini untuk menjaga kesihatan kita lah, kan? So, budaya makanan tu kita kena kembali ke fitrah. Ahmad tadi cakap. So interesting point. So besides eating is definitely exercise lah. Dan orang dulu memang pun exercise. So orang kerja kat ladang, orang kerja kat sawah padi. Kita ni yang sekarang lepas makan duduk, bangun makan duduk lagi. Tak, orang tidak terus tidur. Kan? So so exercise lah. Kalau kita tak dapat, tak perlu je kita pergi ke sawah bendang, kita keluarkan keringat lah kan. Okay. Jadi kalau tak dapat exercise tu, kita jangan makan lah. Jangan makan. Right. Dan kalau dah makan kan, dah ada majlis keramaian, dah terlebih makan kan, tak perlu panik lah. Tak payah nak sign up for gym membership ke apa. Sebenarnya exercise ni kalau kita tak biasa buat, ada kita nak mudarat, kita boleh dapat injury, kita boleh sakit, kan, lagi teruk lah. Jadi untuk share a tip, kalau kita dah termakan lebih ataupun kita rasa macam very sluggish kan, pergi jalan setengah jam je, jalan je. Kalau tak nak bawa load ke apa ke, kalau sebab kita dah biasa running kan, kalau kita tak nak running pun, jalan macam biasa je setengah jam pun akan turunkan kadar gula dalam darah. Right. Setengah jam je pun jadi. The minimum is half an hour lah. You know what I read before also. Kita nak kena ada maintain heartbeat, kita punya heart rate, just to make sure it reach certain point. For me, for my weight, my heart rate is 120 for minimum of 20 minutes. Then for that, I will start burning after that. So when I rest, I burn. Itu yang I pernah baca lah. So, I mean, for people yang mungkin nak exercise, dah makan, exercise, then I think invest in a step tracker. At least you can check your heartbeat, your heart rate. I think that's a good gauge daripada kita nak baca time, right? Kan kita nak game. So so that could be a good thing to get. Okay. Any? Macam last punya point tadi Yus ada sebut kalau tak nak exercise, jangan makan. Sebab kalau kita fikirkan, bila kita makan, kita isi tank tau. Dan bila kita exercise, kita nak turunkan tank. Kita nak isi, nak turunkan. Kalau kita tak isi je kan lagi senang. Ya, jadi kalau let's say lah dalam satu hari kita makan satu kali, InsyaAllah itulah yang terbaik lah. Sebab kita tak akan overeat. Dalam satu kali makan tu, berapa banyak lah kita boleh makan. Takkanlah boleh makan sampai satu baldi kan. Handphone lah. Kita charge satu kali satu hari. Kalau it flex. Kalau kita tak pakai, bateri tak gerak apa. So if you use it, you run it down. So if you walk, if you exercise, you use it, you burn it. So sama je.
Kalau istilah handphone lah kan. So if you don't use it, then you won't need to charge it lah kan basically. Tak payah makan lah. I mean nobody is saying exercise is not good for you. Exercise is good for you. It is Bawa always kind of good exercise for you. lah, ya. I mean, don't hurt Yeah. yourself lah. At the end of the day, kalau tak boleh lari tu Yeah. jangan lari. Macam saya tak boleh lari. Saya punya lutut tak kuat. So, yes. Yeah. Kita racking. Kita gerak, okay? Tapi kita shouldn't be exercising. Kita shouldn't be exercising so that we can eat lah. That is the wrong concept lah. To exercise. In summary, secara rumusannya, dalam video Gerak Fit Stop kali ini, kami telah mengongsi 3 perkara utama yang penting dalam pemakanan seharian kita. 3 perkara utama ialah CPF, iaitu karbohidrat, protein dan fats, lemak yang sihat. Jadi untuk karbohidrat, kita seharusnya dapatkannya dari sayur-sayuran dan buah-buahan yang banyak serat, fibrous. Untuk protein, kita dapatkannya dari daging lembu, kambing atau ayam yang free range atau yang bebas bergerak dalam peternakan dan diberi makanan yang natural seperti rumput, berteh, jagung dan bukan yang organismenya diubah suai secara genetik. Untuk fats atau lemak yang sihat, kita gunakanlah minyak yang asli atau paling tidak pun minyak yang tidak diproses dengan berat. Budaya pemakanan kita dengan kembali ke fitrah dan menikmati bahan-bahan makanan seadanya tanpa diproses. Dan yang terakhir, rajin-rajinlah baca label produk makanan. Kalau ada bahan yang namanya terlalu saintifik atau tidak pasti, elaklah. Lagi banyak bahan, lagi beratlah prosesnya. Jadi, elaklah. Begitulah rumusan video kali ini. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Teruskan bersama Gerak Fit Stop untuk tips kehidupan yang lebih sihat. Like, subscribe and share.